السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu wajamalifu, ndo womba Mnyezi Mngu ike mshelo wa nono, mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin, Mnyezi Mngu yaridjaanlie heri na baraka, rasi, ranyi, reze famiyi zahatru wontsi pia. Wa alaikum salam Sura ya Hussein, wa alaikum salam Mama Nadia. Mnyezi Mngu yaripvwene shari shaho wanadamu. Wa alaikum salam Sura ya Hussein. Wa alaikum salam Karina Ulawana. Mnyezi Mngu naridjaanlie heri na baraka na unono na swiha, he kudratillahi ya Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu yarisamihiye makosa na ne madhambi. Wa alaikum salam Bakar Nasrin. Mnyezi Mngu yaridjaanlie kasi wandru wa uhoma hunu duniani, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yarengeze ze roho, yaridjaanlie ya uka karitsura nvu za bure, ranyi rasi. Mnyezi Mngu yaridjaanlie rike wanadamu waumbisizana ze ndjema, ya uharazana ze mbi, ho handza hahe Rabbal Alamin. Wa alaikum salam à vous tous, watukufu wajamalifu, ndo mwambiani ya ukaya ze sujet za leo, sujet za usikitifu, ze sujet za leo, sujet za usikitifu. Haina sujet riamba opvanu ngaridjo ka izo sujet ikao, sujet za taabu na mashaka, radjo handza zarangehe. Alhamdulillah. Encore. Merci beaucoup, ma sœur Mama Nadia. Alhamdulillah. Watukufu wajamalifu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu yarinike mwiso mwema, Mnyezi Mngu yaridjaanlie heri na baraka, insha Allah. Ikao ze sujet zinu, ngamwandzo wanawashe wontsi pia, la plupart yahanyu mpartage mwishiye, haini mwanamshe yarenge ze précaution, haini mwanamshe yadodjuwa ya ukaya, vaut mieux de penser avant de faire, kayiri ho mdru djuwa ye mdru, raha mdru ye djenda, pvo Mnyezi Mngu yadjo ridjaanlia. Wa alaikum salam Shakso, Mnyezi Mngu yadjo ridjaanlia rike wanadamu wawishiya eze ndjema zambwao, wauwana neze mbi ikao nde zidjiriyo. Wa alaikum salam Mmadi Hassan, wa alaikum salam, watukufu ikao nde mnidunga mlo TikTok, na nanyi mlo Facebook. Nyi mlo Facebook, s'il vous plaît, na mpartage ukaya nyinyi nde mko uka wadziro wa upartage, mbese nyi wona ukaya mbese ngamnikao mali, na pvo kamtsunika 35 zahanyu. Sha ndo ukaya mkantsi ngamwishiyao yapvo hu partage yo aula. Watukufu, karina udjibu ze salam, sa ridjibu ze salam. Wa alaikum salam, Dame Imran. Mdru hamba katsudjibu, sha baada ngazidjao, mdru nge obligé yadjibu, sha namfanyeni za ufanya, nyi wandru ikao mlo harumwa ze commentaire, mdo djibu ze salam, haukaya ntsina ushinda ndjibu ze salamu, nami ndo rongowa, nwamba za saya. Tapotez, s'il vous plaît. Merci beaucoup, Shakso. Watukufu, ngasina sujet mbili zilo très important. Ikao ye sujet ndzima, haini mwanamshe ulo hunu Farantsa, ulo na rêve za mdru ulo Komori, ulo na rêve za mdru ikao ulo harumwa ze bahari, ulo harumwa ze ntsi zindrwadjina. Avant de faire, il faut penser. He sujet ndzima ridjo uka uyamba pvanu. Wa alaikum salam, heri na baraka. Partagez, s'il vous plaît, nyi mdo, partagez, s'il vous plaît. Watukufu wajamalifu, wa alaikum salam, Mariamu Ali Madi. Ye sujet ye ndzima ya mwanamshe wahatru ikao hatowa ze mali zahahe, hafanya haini za ufanya, ya mwanamme ikao wambiziwa, wadjulana sur l'internet, hasi hende hamwono, na we mwanamshe ikao, yeye ngena séjour. Sha haono ya ukaya hatabishiwa ye ndola he mdrume wahe ya mlola kadwa mwando, haono ya ukaya ngondo Komori yende yadjuwe mdru wadjina. Merci beaucoup, Poutine. Bonjour, Mzee Prince Fahami. Haono ya ukaya hadjuwa mwanamme mdru wadjina hunu. Badala haenshi ndola, hazaya wana wane, na mdrumme, ika mdrumme wo hamtabisha, c'est vrai nde yamnika ze kartasi, sha ce qui est pire, ula mwanamshe ula haenshi catastrophe, ya taabu, ya ndola, haono ya ukaya vaut mieux yende yarenge mwanamme Komori. Hadjuwa mwanamme Komori, hamdjuwa harumwa ze réseaux, wapartage wahadisi, waelewana, ula mwanamshe hatru, baada hende wambiziwa, hafanya haini za ufanya, yarenge mdrumme wahahe. E mdrumme wahe wo hapasuwe bahari, hende harumwa ntsi mbali na mbali. E mwanamshe nde yakaumnika ze mali zaho wana, yamwangaliya yamfanye ze ndrongoo zontsi piya, hata yamdéplacer, yamfanye hata e passeport, mwanamme woyi kadjatru hata hindru. Yamdéplacer hata e mwanamme woyi, yawaswili mahala ni kwamba Grèce. Yawaswili mahala ni kwamba Grèce. E mwanamme handjiya pvo mwezi wa tsumu nde yakawaswili hunu. Baada hawaswili hunu Farantsa, déjà ngasina 2 semaines rangu mwanamme woyi yawaswili, e mdrumshe wahe kadjamwona he matso jusqu'à maintenant. Subhanallah. E mdrumshe kadjamwona he matso hata apvasa. Apvasa rizamba habloqué mdrumshe. Ho mwandoni ka hampara hado hundra ndrongoo yo mwambiya. Tsiwaswili sha ngami hahe mwanamshe hangu. Tsiwaswili ngamo hatru. Ngamono mama hangu rangu. Ngamono wanduzangu rangu. Apvasa rizamba habalile mwanamshe hatru ye téléphone. Mnyezi Mungu naripvwene shari, sha ho wanadamu warendwao ndjema watso uhimidiya. Wa alaikum salam, Fau Ahamada. Sha ho wanadamu warendwao ndjema watso uhimidiya. Wa alaikum salam, mon frère Kirikou. Wa alaikum salam, Djena. Subhanallah. Subhanallah. 2 semaines za mwanamshe yaenshi catastrophe, ya taabu, ya ndola, ye mdrumme wahahe yaze wana ndena yamnike mwanamshe ze kartasi, ye mwanamshe ngena séjour ya 10 ans, ye mdrumme wahahe yamtabisha, yamuwa, yamrenda nayi, yenda hata e mwanamshe haona ukaya, ketsubidi yatsahe mwanamshe, mwanamme hunu Farantsa, hasihi Komori hende hadjuwa mwanamme, wambiziwa baada ya rencontre internet, yatowe ze mali zaho wana, yadéplacer mwanamme Komori, hata yawaswili harumwa ze ntsi zaho pvondze, yandjiye Grèce, yatowe mapesa, yanike mdru hunu yende yamtsahe Grèce, ha ipvandre ikao sha kifarantsa, yawaswili hunu ye mwanamshe yatsumwona déjà ngasina 2 semaines, yasa yapvo yabloqué mwanamshe. Subhanallah. Ngaridjo hudja harumwa e sujet. Sujet ya pvili. Shababi tsoyi ulo Paris, yalola mwanamshe Mfarantsa ulo na kartasi za kifarantsa. Ngasina 8 mois, ye mwanamme haziya hofanye mdrumshe wahe ze besoin. Wazaya ngwaona wana wayili. Ngasina 8 mois, ye mwanamme woyi katsu hafiliha ne mdrumshe wahahe. Même ndziya za Burundi katsu hafiliha. Ngutsongo baki harumwa telefoni, na utsatsi harumwa telefoni, na uhadisi harumwa telefoni, 8 mois za kamili, e mwanamshe nge harumwa taabu na souffrance, maudu ye mwanamshe yadjuwe ndawo ne mdru wadjina, yamfanye ze besoin, djado ambeke mdrumshe wahe hamtrompe. Ngaridjo hudja rongoze le kafari linu. Hauka pvanu ngapvo wanaume walo makafari. Ce sont des cafards. Mdrumshe wahaho yahwandza, yahwandziza yahunika makartasi. Ngomono hama ndeze nkaba upvambao apvasa bahari ngawe na kartasi. 8 mois za kamili mdrumshe waza ndo naye ze besoin zahe kutsumnika. Undru ushe kutsumfanyia. Sha hubaki na telefoni na ntsenga na mahadisi. Karina mbani nafasi. Wallahi na Mnyezi Mungu bo wanaume, mabani hangu. Ngamdjo unienga hata je vous, ani mumcompareni nyi wanaume makaliboshi comme des moustiques. Les hommes de Kaliboshi, je vous considère comme des moustiques. Des cafards. Hayini mwanamme yakantsa urende mdrumshe wahe nayi. Watukufu, raha redjadja harumwa e sujet yahatru. Ze sujet zo mbili. Ngamlance mna pique ntiti tsoyi, nandzo nambe bwana tsoyi. Rifanya message pvanu, y a pas longtemps, ya mwanamshe wahatru radjuhandza yasaidilwa. Mwanamshe wahatru ikao ulo na besoin yasaidiwa. Ha taabu yazihundrao. Mi kado towa numéro no nika wandru, wapare wandru ikao ndo walo na ze besoin, wandzo wasaidiwa. Mi tsido towa numéro, Hauka ngamdjuo mkomori wakati ndjo udja ntowe numéro pvanu ya mwanamshe ulo harumwa problème, ulo harumwa taabu, yabidi yasaidiwa, yapvo ngamdjuo ko wanadamu wendji wadjo mpara wadjuwe, weyi mumdahu wamkaliye, weyi hapvuha ndahu wamkaliye, ye weyi nge ndahu wamkaliye, ili wahundre ndrongo wadjo kaya, weyi hapvuha ndahu. J'ai jamais donné numéro d'une femme qui a besoin, yalo na problème za taabu, ndja paro towa numéro yahahe. Sha ritowa numéro ya mdru ikao rikao muamini ha mahadisi comme quoi yasaidie mwanamshe woyi. E mwanadamu woyi rimuamini ha confiance ya mahadisi ya mprivé. Baada rimnike numéro yahe mwanamshe hatru. E mwanadamu woyi hamba nguparo mwanamshe wa hadisi, yamnike ye carte d'identité yahahe, yambeshe mapesa yamsaidie. Ripvehe carte d'identité yahe mwanamshe, rirudi ritowe ye numéro yahe mwanamshe. E bwana ula rilinde yapare mwanamshe. Hauka hamba Thuram, yeka mnere ye carte d'identité yahe mwanamshe woyi, ngamdjo pveho msanda wahangu maudu lwendji. Ndeli yahamba. Ripvehe carte d'identité. Rimnike numéro yahe mwanamshe. Ili yasaidie mwanamshe ola. Ye bwana ola hasi pvala, handiso proposer mwanamshe waonane loteli. Subhanallah. Inde maana rikwamba ukaya rodja pvanu ngaritsaho msaada wa mwanamshe ulo harumwa problème, hau mkomori ulo harumwa problème. Karina udo towa numéro, ba ngapvo makafari wendji wazuru. Ye mwanamshe ulo dans le besoin, yalo na taabu, ulo na wana, rashemeza yasaidiwa. Wamba ngomsaidiyo, warirongoza en privé, wamba ngodjo msaidia, ngodjo mfanyia. Ze vocal zaho zontsi pia uka uhadisi ndawe naye. Comme quoi mwanamshe hatru nguhulindo umsaidie. Ngodo ngomwambia ukaya ha, ngodjo djo ubalo wana, ngamdjo ranga loteli, hau niko wana wandru wa uzingarilie, n'importe quoi. N'importe quoi. Iyo nde maana mimi Thuram eka tsidja pvanu, ngapvo mdru utabiho, nikwamba ukaya ntsutowa ye numéro, yo udjo kwandza msaidie ngudjo nipara. Ndeze twabiya mbi zaho wanaume wa Komori. Ndo ushamfu waho wanaume wa Komori. Huri demander hunike numéro ili usaidie mwanamshe woyi. Mi kado towa numéro. Mi tsikubali. Hauka ngamdjuo ukaya wendji wahatru si wanaume wa Komori hama rili hitima. Ritsoka djuma uhiba mbuzi na nkuhu za wandru Komori. Owenyi wasomo ze hitima, zidja ngazwana hunu Farantsa. Rihwambia he wamba Thuram, wo mwanamshe hatru utabiho. Ngamdjo shinda nimsaidie, s'il vous plaît, nike numéro. Rihunika confiance. Tsihuamini. Prends le numéro. Rihunike numéro ye carte d'identité ya mwanamshe. Ili umtrune mapesa. Sha ye zadunga pvala pvala zila zontsi pia pvala uka urenge numéro. Ba ngwandzo wende walale naye. Hurenge numéro ngodo ngomrongoza na ishiya. Pvanu ndo wandzo usaidiwa, n'importe quoi. Wende wandzo usaidiwa, wende ulo na problème, yapvo ndo yabidi udji déplacer, nawe t'inquiète pas, ba ngamdjo ranga loteli, ngamdjo ranga loteli dje rionane, n'importe quoi. Mwanamshe ulo harumwa taabu, ulo harumwa problème, yari demander, riheye, rihundre solution, parce que si usaisha wandru solution, si ushemeza, udo mwetsiza vocal, pvanu ngofika ze vocal zila kazitsi enregistré. Udo hamba niko wana, o wana ho, kutsina jirani yadjo zingaro wana, n'importe quoi. Yapvo ngodjo bale mtiti ba ukana udjuwa ndrongo, n'importe quoi. Namwangalie upeu wa wanadamu wa madawana. Radja pvanu rashemeza, mwanamshe hatru utabiho, ulo na wana, radjwandzo wa Komori, mumsaidie, rihundre namna, mi Thuram mi kado towa numéro ya mwanamshe ulo na besoin yasaidiwa. Sha woyi rimnika uaminifu. Rimnika uaminifu. Yerenge numéro. Bo Thuram, mimi mtsongo mpara unike le dzina lahahe, carte d'identité yahe, unifanye photo, ngamdjo mtruna mapesa maudu. Rinike ne numéro yahe mwanamshe u. Ruhunike ye carte d'identité ne numéro yahe mwanamshe. Ani, umtrune mapesa umpara mbe bo maswe, ye kodi tsiyo. Sha pvala ngawe pvala, e pvala ngawe ndahu, pvala mba ngawe mdji ndahu, ngawe mahala kadha. En tout cas ngamdjo djo. En tout cas, bo ma sœur, lo djuwa ukaya, pvanu mimi ntsihule nawe, tsikana hata souci, ngamdjo djuwa nihurenge, nihufanyie ye billet, udje pvanu mi niliyo, ngamdjo renga loteli, namwangalie wanadamu wa peu wandza roho mbi. Iyo nde mana mimi heni mdru ikao udjo ka ukana besoin nimsaidie. J'ai jamais donné le numéro. Mwana mshe ulo na tambu halafu ngapvo kaliboshi na djindrini. Ye objectif yahahe. Katsu msikina kawe bani ye mwana mshe hahe. Ulo na wana, usufura utabiho. Sha ngwandzo ya mpare ya do mtrandzo goza mdrage. Amdjore nga l'hôtel, ngardzo wonana, utsikane problème, tso hudja ya djenda hu. Ya djenda hu. Ngamrudi tsena nuhambi. Ngamdjo ke twabia yo pia ngwefanywa na washe wendji. Pvo yaka we mwana mshe ulo dans le besoin. Randzo rimsaidie. Wanifwaria mitwiramu. Rihunike numéro. Wa alaikum salam Abdallah Malek. Rihunike numéro umpare umtrine mapesa. Na pvala ngo mparo ili wandzo ndo wamleza nguo ndo alale ndo naye. Ah non, vraiment, ça fait mal. On est très méchants, nous les hommes comoriens. Ngasi wanadamu rala hitima, Mnyezi Mungu naripvonesha. Watukufu, wo mna piki mtiti. She sujet yaho ngedjo dja pvanu normal. Ntsuka uhupveshe mna piki we. Qu'il pleut, qu'il neige, ulatse énergie yahangu. Tsunike numéro yahe mwana mshe woyi. Tsunika ne carte d'identité yahe mwana mshe woyi. Hwamba ngo mparo mtrine mapesa. Ngamhambi ukaya ngiyo obligé umtriniye. Nawe kuna ulala naye. Na ika hakana ulala nawe kadjadjo nambia. Hadjoka hakubali baada humbaibu na inge na besoin ya saidiwa. Ngami en direct. Je suis en direct. Ok, mzee, ça va, ça va. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Zaho wanadamu wa pewu, wala hitima, watsona ubinadamu, watsona ukaya, we mdru ulo na besoin saidiwa, sha katsina besoin nde yakantsiwa, katsina besoin nde Burundi, sha ngena besoin, kakana besoin nde Burundi, hadjo djihuza djwa ko udjihuza. Watukufu wa Jamalifu, ngaridjao harumwa ze sujet zahatru. Ye sujet ndjao ya mwando. Ça va, ça va, boss, ça va, pas de souci. Ye sujet ndjao ya mwando. Yahe mwana mshe hatru. Yatabishiwa. Yazaya wana watimizi wane, ndaye ne mdrume hahe. Ikao ye sujet inu tsi nde mdrume hahe, mbaba ho wana hahe. Yatsudjuelewa naye. She sujet inu yahe mwanadamu ikao mwana mshe woyi hamnika uaminifu. We mwana mshe yalolwa yazaya wana wane. Yaona taabu na mashaka. Yaona souffrance mwana mshe woyi. Ye mdrume hahe yamrantsi yende zahe. Haono ya ukaya vaut mieux yatsahe mwanamme ulo Komori, ba ngudjo djisentir à l'aise. Wanashe hangu rimwambiyani. Hunu Farantsa ngasi wendji si ma blédards. Si ma sans-papiers ngasi wendji hunu manga. Yeka hurenge mdru ulo hunu Farantsa, utsitsona bale mdrume yahulola. Yazade na wahurende nayi, yapvo si rilo Farantsa piya si makaliboshi, ngapvo walo wema. She mwana mshe woyi baada haono, hayenshi taabu. Oui, wa alaikum salam, mon frère, grand frère Ahmad Adjaye Ali. Baada hayenshi taabu na mashaka, yahe mdrume hahe pvo yamtabisha, yamrantsi na wana wane yende zahe, haono ya ukaya vaut mieux nitsahe relation à loin. Hadja hadjuwa mwanamme, ulo Komori, wado hadisi, baada ula mwana mshe hatombe amoureuse, ya taabu ya mariage ya ndola ya 4 ans ya célibataire. Hende ha déplacer hata hasi Komori, hende haone mwanamme woyi wambiziwa hula Komori. Baada wambiziwa, c'est obligé, yafanye hayina za ufanya, yarenge mdrume hahe yadje. Hadja harenge mna riyali wahe wana, haundjile mna riyali waho wana hahe, ha déplacer le kaliboshi la mdrume ikao ulo Komori, hende hata hende opvondze iho, hata pvala hata mwanamme handjia Grèce. Ze mali zahe mwana mshe woyi ikao nde yarumia, yatowa zontsi piya, yafanye mwanamme woyi, rangu passeport, e mwanamme woyi kadjafanya hata ndrongo zahahe, rangu passeport, e yafanya nde mdrumshe. Ze ndrongo zontsi piya, e yafanya nde mdrumshe. E mwana mshe woyi katsina yatsufanya mwanamme woyi, yamdéplacer, yamrenge nyumba, yamwandze, wa alaikum salam Ben Ahmed Ubeidillah, yamwandze, yamwandzize, yamlise, yamnuse, hata mwanamme yadje yandjie Grèce. Yatsahe mapesa yalipve mdru na carte d'identité. Ye mdru wo yaibaliye hunu Farantsa. Yaibaliye, ya déplacer, yende hata Grèce, yende yarenge shababi woyi. Ye shababi woyi yawaswili hunu, ye mdrumshe déjà ngasina 2 semaines. 2 semaines actuellement, handjiya pvo mwezi wa tsumu, e mwanamshe we ikadjaone mwanamme hata pvasa, subhanallah. Ya Latwif. E mwanamshe we ikadjaone mdrumme hahe. 2 semaines. Hapare mdrumme hahe baada hadjuwa ka hawaswili. E mwanamshe c'est normal. Hauka yakahonda yarenge shababi woyi. E mwanamshe nde amnike mapesa. Wafanya ze contrat. Yarenga. Hamnike pièce d'identité. Hamnika na mapesa. Hambe nde arenge wende mdrumme hangu. E bwana ula hende. Harenge mwanamme. Wawaswili hunu Paris. Howaswili Paris. Yapvo bwana ula. Eza hezihisa. Hapare mwanamshe hambe mdrumme haho tsoyi. E mwanamshe ha déplacer. Yindi yende yarenge mdrumme hahe. Kadjamona, hapare mwanamme hata kadjaka udjusa, wakati mwanamme yadjusa, ah, tsidja tsina ngari wanasho hangu, niwaone rangu ngamdjo hudja. Riparo fanya sujet hama nda inu en 2021. 2021 riparo fanya sujet hama nda inu. Ya mwanamme yarengwa, udja hunu yatrawa, yasaza he Marseille. Sha uwo hatsobaki mfumo wahe mdrumshe hahe. Nono kadjabaki mfumo. Owanashe wahe ndo wadja wamrenge aéroport. E mdrumshe hakaya pvo. Hambie mwanamshe, hambie wana e mdrumshe ukaya, ngamdunge mwanamshe hangu ngamdjo redjei. Kadja huredjei hata pvasa. Rifanya sujet he bwana woyi. Nge hunu ngu galère. Nge hunu ngu menkoza msi. Iyo riyamba en 2021. Yidja apvasa rizambao. Mwanamshe hama ndoyi, yaenshi taabu, na mashaka, ya hendo ya mwando yahahe, ya désespéréha, yamba katsutsaha yalolwa tsena, nawe mwanamshe jeune, yadjidéplace, yase Comores, yende yafanye ndola. Merci beaucoup Kiki Maweni. Yende yafanye ndola, yarenge mwanamme woyi, yambitse ho baharini, hata yawaswili hunu Farantsa, djeido hambwe mwanamme hawaswili pvo mwezi wa tsumu. Ye mdrumshe hahe kadjamona he matso, apvasa rizambao na kantsi pvanu, wo pare numéro ketsu sonner, ha bloqué mwanamshe. Ya Latwif. Ya Latwif. Subhanallah. Ya ubinadamu nguwo dahu ya Rabbi. Ubinadamu nguwo dahu. Subhanallah. Hata mbaroho na ubinadamu kutsina. Hutso hudja umhadaye usiku udzima. Iwe ndo hahe, wakenda we naye, mfanye quelques jours, nge urohe wende zaho kakuredjei. On est méchants, nous les hommes comoriens. Mtsiduwaze katsifanya video ya mwanamshe, ika mwanamshe woyi, we Mkomori Maore, Mngazidja Maore, mdzadze hahe uka La Réunion, ye video, yo tsifanya c'est en 2022. 2022. E mwanamshe wo harenge mwanamme yaka umdjuwa yaka Maroc. Waelewana wahadisi. Harenge ze mali zaho wana déplacer mwanamme yaka Maroc. Hadja hakade naye mdji uko hambwa Troyes. Ngam préciser wo mdji. Mdji uko hambwa Troyes. E mwanamme ula pvo yawaswili, une semaine mfumo, e mdrumshe hadjuwa pvo tasi, handzi habari wa ula mwanamme, hayihantsi, e mdrumshe hodjuha, katsuone mdrumme hahe ho fukoni, ngwambo pvale mdrumme hahe ndo mshanani, hende katsuone mdrumme hondani, hahundru mdrumme hahe handzi habari wamba ukaya désolé, ba ngamina mdru wa djinani mwandzao. E mwanamshe ula harenge jirikani la vinaigre hanu, hendo handza djisuicide ngamweshila upiye sujet tsifanya pvanu. Harenge vinaigre hanu, hakandza djisuicide ngamweshila upiya. E mwanamshe wo hapva ye pompier, mavazi wa pare pompier, na ula mwanamshe yakana mna mwana wa 3 mois. Na wana wakapvala. Hatsaha waya ndze yadjiuwe, yaturuku wana, he taabu ye mwanamme ola yamfanyia baada hamdéplacer Maroc, hamrenge udja hunu ze mali za wana hahe, ye une semaine après mwanamme hende zahe, handzi habari wa hantsa ba désolé, tsina udjuwa baki dami nawe, ba ngamina mdru wa djinani mwandzao, e mwanamme hadjuha hata wahende zahe, e mwanamshe ola harenge jirikani la sumu hanu, Dieu merci kadjafa. Apvaha nge La Réunion haturuke Farantsa dangara mdzadze hahe. Subhanallah. Ngamweshiliya upiya nyi wanadamu ikao ngemnidungao. Ye sujet yo tsiyamba ya mwanamshe yakaudo yenshi mahala nuko hambwa Troyes. Wo mwanamshe Maore Mngazidja. Ikao harenge mwanamme Maroc hodja hunu. E mwanamme ula hamtwawa harumwa mfumo ula. Hamwandzisha barua hamba ngodo zahe. E mwanamshe ula kadja djimaîtriser comme quoi ngena wana walo pvala na mna mwana mtiti. Haturukiye duniya hadji essayer hadji assassiner. Mnyezi Mngu hamvukisha kadjafa. Hadjuwa harenga wana hatru waili yende yake soulager so mwa mdzadze wahe. Yapvo namdodjo ukaya nous les hommes comoriens, on est des kalboshi la plupart de nous. On est méchants la plupart de nous. Izo woyi hadja hafanya. Namwangalie mwanamshe woyi na wana wane. Wanawashe wanga walo ma désespérés hunu Farantsa. Wanawashe wanga walo hunu Farantsa watsona besoin walolwa. Hata mbu watabishwa na waume hao. Watso urinika confiance si wanaume wa Komori. Alors que elles ont droit. Ngwaona droit watsiri amini. Ngwaona droit watsirinike confiance. Haukaya watabishiwa. Ngana mwanamshe alolwa ni mdrume. Yamza wana ndena, yamratsi enda za. Yapvo kudjo kwamba uka ngono mbaba ho wana. Yani rantsi enda za ngera mbe Thuram yo dja pvanu. J'ai pas fait des enfants avec Thuram. Ngudjo dja nihundre na wana. Yadwa ba ngukano sentiment. Wadjundru wontsi pia ngwao ma désespérés. Wadjundru wontsi pia ani, kwatsi tranquille. Haula umavutwa ma yaho ndo umewafanyia. Halafu mwanamshe hama ndoyi, ya souffre, ya tabiha. Yatabishwa ne mdrume wahahe, yamretsiza na wana wane. Yadjiya one ukaya ngondo yatsahe mwanamme Komori. Yamrenge udja hunu. Bala anlake mwanamme woka ngumrontsi, sha ngudjo shinda yaenshi mahaba na mahaba. Deux ans et deux ans nge yadjiya mlawe. Finalement, bwana weye waswili Farantsa harumwa mwezi wa tsumu. E mwanamshe gaspiller ze mali zahahe rangu Komori. Yamdéplacer oda hata à l'extérieur. Finalement, mwanamme weye waswili Grèce. E mwanamshe yadja towe 1000 euros. Yainike mdru. Yadéplacer henda Grèce. Na carte d'identité. Yende yarenge mdrume wahahe. Ye mdrume yadje mwanamshe yatsumwona hata kado ndzime matso yahahe. Kamkaradhibu wa Komori onda hukana baraka. Baba ike vraiment ngamniyenga udjuma mbale kwi. Kapvatsi djo mfanya tamadzi. Pvanu kagarongo shi mastehi ndapvo ka vraiment mumrespecteni. Sha ridjo djuwa rike djuwa tsovu adabu wa koude ya mazerezo. Ridjo djuwa rido dénoncer midji hanyu djuwa kou dénoncer. Ridjo djuwa rike ma insolents djuwa kou kama djuwa lo ma insolents. Nyi mlo TikTok, kamtsu tapoter déjà nge signalé wa 100%, je vois le signal. Eka kamtsu tapoter signalé wa ani ntsina u allumer tsena. Yapvo kamna udunga ye suite, kamna udunga deuxième sujet. Eka kamtsu tapoter. Nyi udjuwa ke kangarongoa upvanu, yo usignalé wa 100%. Yo usignalé wa, nyi udjuwa ndro, kayo tso signalé wa izima. Nganyi apvo nganyi wendji, nganyi mafatigué mihono, nganyi hama mreme plonge hata mlemewa, nganyi hama mhoso zanu hata mihonyo hanyu ilemewa, nganyi hama vraiment mpua neji hata mihonyo ilemewa, ngamwono ndziro ho tapoter, nanyi ngamdjo kaya ngapvo wendji na wendji, makababa, mabibi, ye bazi yahao wadje wa signalé direct, welewa, wayi couper. Au lieu ya utapoter, kamtsu tapoter, hama mhoso zanu mreme plonge hata mihonyo hanyu inere. Non, namtapoter, s'il vous plaît. Ya Latwif. Ye mwanamshe oyi yapvo apvasa ngudjo konika mwanamme ndo duniani confiance. Yapvo apvasa ngudjo djipuse darenge magadra. Ngudjo djipuse darenge kabila zindrwadjina. Nde iko utsungu wanashe hatru, wende hata wadjihundru wadungu kabila zindrwadjina. Ndo upeu si wanaume wa Komori rwafanyao. Ndo umaladresse si wanaume wa Komori rwafanyao. Namwangalie mwanamshe hama ndoyi. Yaenshi taabu za mdrume, yamrenda nayi, yende hata yaona ukaya vaut mieux nende narenge mwanamme Komori. Wa alaikum salam Yakin. Narenge mwanamme Komori, darenge mwanamme Komori. Ya gaspiller ze mali zahahe. Yamdéplacer. Yende hata mwanamme yawaswili. Yakika mwono hata usiku udzima, ye visage yahe mdrume wahahe. Mdru ikao hamanqué pendant 2 ans. Yamanqué maha mindji na mezi mindji. E mwanamme weyi yaka à l'extérieur. Ya Rabbi. Ye mwanamme weyi yaka à l'extérieur. Yamanqué. Yalona besoin yahe mdrume wahahe. Ni Hamdan Djanfar. Ya Rabbi, subhanallah, on est méchants, nous les hommes comoriens. Subhanallah, narisikini wanashe hatru. Mwanamme hama ndawe, una haya. Wallahi, kauka upasa makalibisho ngwadjina djuwa afficher ze sura zaho usidjini. Ngamredi tsina nuhambiye redjeyi ye mdrumshe wahaho. Yahudéplacer hunu. Bo wanashe waho wamba ngodjo waone, wao tsi ndo wahupviha manga. Redjeyi ye mdrumshe waho mdébloquer bwe cinéma. Wallahi na Mnyezi uka kudja mdébloquer. Ngodjo sidjini harumwa entsi ya Farantsa. E mafoto yaho ngaridjo yafficher. Ngodjo sidjiniha. Hauka wandru ngwadjo onesa uka mdru hama ndawe. Warengwa Komori. Wabalwa honda, wapvehwa à l'extérieur. Wadéplacewa. Wawaswili hunu Farantsa. Watrawe mdrumshe uwo. Yapvo hayini mdrumshe ika ngodjo mlola. Yahunike kartasi ngodjo mtrawa. Wallahi na Mnyezi Mngu ngamdjo hafishe. Ngamdjo tsauwa, nihundre madhambu ha Mnyezi Mngu, nitrandiye miadi ikao mi nde narenga, harumwa ze réseaux, ngamdjo hafishe wallahi na Mnyezi Mngu. Nami katsu hafishe mi Twiramu, wanadamu piya ngwadjo uhuona, ngwadjo uhulaani, kuna uhundra mdrumshe umlole. Kuna uhundra mdrumshe umlole Farantsa pvanu. Haukaya woyi hahwandza hahwandziza. Woyi hahufanya tout ce qu'il faut. Woyi hahutowa harumwa nkutsu ya Azali. Hahutowa harumwa taabu ilo Komori. Hahutowa harumwa dictature ilo Komori. Hudja huwaswili manga. Huwaswili pvo mwezi wa tsumu. Kudjaona uka huwaswili harumwa mwezi mtukufu. Na nandze mdrumshe hangu. Nisikine mdrumshe hangu. Sha huono ya ukaya. Tuli anigo fanye mwanamshe wa misère. Ya hurenda ndjema. Wallahi na Mnyezi Mngu ne miadi nirengao pvanu somo wa Komori. Ngamhuniko une semaine à deux semaines. Udébloquer mdrumshe haho. Umtsahe samaha. Wende wamwangariye. Eka kudjazifanya wallah. Iyo nadhiri. Iyo nadhiri. Na tsena iyo nadhiri. Nihantso somo wa Mnyezi Mngu. Ngamdjo rwariya e miadi niko urenga kami kavumbwa mdru. Ngamdjo hafishe pvanu wa Komori wahuone. Ili utsihundre mdrumshe mdzima yadjo hamba nguhandzo. Bon, mon frère DJ Sai. Oui, tous les jours des problèmes parce que nous, les Comoriens, on se connaît très bien. Même pas nous, les Comoriens. Toutes les communautés dans le monde, il y a toujours des problèmes. Vous pensez que je vais parler là? Wanadamu piya ngwadjo changer. Mdiwaza ka il y a des cailloux, soi-disant des humains. Il y a des cailloux, soi-disant des humains. C'est ça le problème, madame, monsieur le conseiller. Il y a des gens vraiment méchants. Wallahi na Mnyezi Mngu, ngamhuniko deux semaines. Ngamhuniko deux semaines. Merci beaucoup, monsieur le conseiller. Deux semaines. Yeka kudjaredjeyi mdrumshe haho. Wenda wamtsaha samaha. Wakantsi ndawe naye. Wakantsi wamtsaha samaha. Yanipara nambiya kahuredjeyi. Wallahi na Mnyezi Mngu ngamdjo shinda nihusidjini harumwa entsi ya Farantsa. Hauka niwafishe mafoto yaho. Kapvatsi mwanamshe udjo hunika uaminifu, umlole haizo waredjeyi mwanamshe woyi. Badi kawo mwanamshe yala hitima wa sawa nawe. Hau mwanamshe yasidjiniha hama ndawe. Uwo nde yadjo hudja yahurenge yahurende mdrume. Haukaya wanawashe wendji walo hunu manga, wo handza wanaume washamfu, iheya à la mode. Ngapvo wanawashe wendji walo hunu manga, wo handzo wanaume walo maratés, wo handzo wanaume wambe hambi, wo handzo wanaume washamfu, wo handzo wanaume ani wala hitima, wo handzo wanaume wako hamba mbi, wao waheya. Yapvo ngapvo kaya ika ngo pariso mdrumshe, ngodjo parisa mdrumshe wa sawa nawe. Wa alaykum salam, maman chérie, maman Ferdinand du cœur. J'ai pas vu maman, désolé. Longue vie à vous, maman du cœur. Subhanallah. Owanashe hatru wa mérite le bien. Owanashe hatru wa mérite tout. Ngarona wanawashe wendji uhandza wanaume washamfu, uhandza wanaume wa twabiya mbi, uhandza wanaume wa kufuru, uhandza wanaume wambe hambi, wao waheya wanawashe wao. Sha wewe ngodjo hundra mwanamshe wa sawa nawe. Hauka heni mwanamshe ulo na mbankili na hikima. Ngudjo rambuwa yadjuwe ya ukaya we mndru wa déplacer wa ni mwanamshe. Yahupveha ho pvondze. Yatowa ze mali zahahe yahwangaliya. Yahufanya tout ce qu'il faut. Wawaswili hunu Farantsa, watsumnika 24 heures yatsuhuona mbapvi. Wadjuha wenda zaho haina hali wendo djuka unandza. Wanashe hangu ngamrudisi na nimwambiye. Eka nde mabogosi ngayo hunu Marseille. Pvwadzima nami, pourquoi pas? Je suis beau gosse. Vous pensez que vraiment, beau gosse, tsi nde ulo ne sura, ye sura ya Mélenchon, ulo ne sura ya Emmanuel Macron, ulo ne sura ya Zemmour. Beau gosse nde mwanamme capable, yanyongoha, udjo shinda fanye zitrendwa, yangaliye mdrumshe, yakingiye famille. Sha nyi urenga ka beau gosse, ndo ye mbuwa yanyongoha, beau gosse, ndo wa manyo ya blanc, beau gosse, ndo udjo ndo bwabwa, beau gosse, ndo udjo rongoa shindru zade. Beau gosse, nde yakingiya famille, yakingiya mdrumshe, yarenga responsabilité za mdrumshe, kaya mdrumshe ha mérite le respect, mdrumshe ufwarilwa, mdrumshe hwandziwa, mdrumshe udjipviziwa. C'est ça, le nde le beau gosse. Sha nyi uhantsi ka beau gosse nde ulo ne sura ya Eric Zemmour. Beau gosse nde ulo ne sura ya Emmanuel Macron. Bogosi nde ulo ne sura ya fulani na fulani. Bogosi nde mdrume yakingia yonesa ukaya, je suis un homme, je t'aime, je t'aimerai, je vais prendre toutes les charges de ta famille, mon cœur. Izo uwo nde mwanamme wa kweli. Wo nde mwanamme wa kweli. Sha nyi mwantsu ukaya bogosi ndo la ika ngudjo renge siri, yapvaye se harumwa le dufi, yapvenuwa ye caleçon. Wo nde bogosi. Bogosi, c'est lui qui prend les responsabilités de sa famille, comme moi. Même si j'ai pas encore de raha ndjalola, mais elle est là. Bientôt. Mnyezi Mungu naripveneshe rishahani. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Merci beaucoup, femme. Yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie heri na baraka. Bahi ngamlilitse mwabi bwana sho hangu. Namrentso ujinga, ne zerate, za hoda mwarenge wanadamu walo Komori watso ma reconnaissant. Ngami radhi parce que katsamba sujet yahe linu. Wallahi na Mnyezi Mungu, owalo Komori waundja roho mbi, pvanu tira muhu waswili Farantsa, ngwandzo rimenyele ritsidje. Yeka ipasa mdje mettre wanasho hatru dans la misère, kamna waswili hunu manga. Ngamdjo ubaki ho mgalère, ngamdjo ubaki Komori. Wanasho hangu, e mabogosi ngayo hunu Marseille, e mabogosi ngayo Paris, e mabogosi pia ngayo dans le, ani ngayo hunu manga. Hola tsamadi onde warenge kaliboshi yadja hutrahi. Wallahi ngodjo latse cassette. Na weka hurenge mdru ulo hunu Farantsa. Yapvo kudja gaspiller ze mali zaho wana. Kudjarenga ze mali zaho wana. Sha hutowa kartasi hunika mdru. Iyo tsi sawa, eka hunika mwanamme kartasi, hurudi humdéplacer Komori udja hunu, hadja hurende nayi. Wallahi zeku zo tsi sawa. Zeku zo tsi sawa. Ya Rabbi, ipvanu si wanadamu dje? Ipvanu ngasina ankili hau dje? Subhanallah. Wanasho hangu, réveillez-vous. Mrenge wanaume wanga wadja wa mettre dans la merde. Wamvurizani, ra wandru wako uheza, wamtrahini. Ra la mabogosi wa he madjimbo ya batani, mastari ya ndrabo, wadja hunu wamtawani. Wendji na wendji, des stars, des stars fantômes, e madjimbo yako, hari mastari, mastari wa hindri. Wadja hunu ntsi pia, wamrihane mabaki. Wende za wamrantsini, wamtrahini. Wanawashe wendji, no ngamnarenge star, ngamnarenge chanteur, hadja hunu, wamvuriziane e mabaki. Wamba kwatsandza moneni, mrenge mabogosi Komori, wamlawane. Na mkeradhi be wabidi mwarenge wendji ngwa hunu ngwa ma célibataire. Ngapvo wayi, ngapvo wema. Pourquoi mtso uréveiller mwarantsi wo ujinga? Wa udéplacer ndo warenge kababa ikao kalitsuona mwenje 24 sur 24. Kalitsuona mwenje 24 sur 24. Katsuhula 24 sur 24. Henu wakati udjo mrenga hudja hunu. Wallahi yona ze mwenje zimbabaisa. Hapashiya ze métro. Hapashiya mabisi. Ngulo friti. Nguremo ze kebabu dja tiramu. Nguremo ze ye mapizza. Ngondo vieux poro haono C-Classe. Hende Paris hende haone trophée. Ngundjo roho mbi. Weka djani mérité. Ah non, ntsoka hudja sha mais, elle est pas mon style. Wadja wamtawani wende zao. Wadja wamtawani wende zao. Yapvo namdjiankili, ba à l'époque, tsi ndapvasa mwono kapvarengwa mastari wendji, soi-disant mastari wa madjimbo ya twarabu, wadja wamredeni nayi pia hunu wende zao. O wendji wahe mastari, machanteurs, o wandru washo wawalola, wao tsi ndo warenga udja hunu. Yapvo bwana sho hangu, namdjiankili, wa alaikum salam, Shasha Prod. S'il vous plaît. Weyi tsoyi hakoza, c'est normal. E mwanamshe weyi rangu wakati yanipara ze taabu zahahe. Kadjaparo shinda yaka tranquille yarongowa yake kabili, c'est normal. Une mère de quatre enfants. Il a donné tout son argent. L'argent de ses enfants. Yarenge kaliboshi laka Komori, laka upvuwabwe, na uhauliya mbuzi. Yadje hunu yadje yamrende nayi, yamreme, yammette balle dans sa tête. Yamtwawe yende zahe. Yatsoona kabidi yaone ukaya wende mdrumshe amdéplacer Komori. Na nibaki dami nayo une semaine, wende zaho. Sha kadjatso huona baada huwaswili. Ya Rabbi, yapvo ngodjo hundra wanadamu kazidja uhusu. Oui, kazidja nihusu tsirenge. Ngamdjo hundra malaba. Weye kala udo ndja ndrongo zitso zahahe. Est-ce que je suis déjà allé ou venir chez toi de demander ton problème? Mi uparo, halafu katsiparo, mi udjikiki. Mi udjikiki. Mi udjiona. Tsi udjiona ukaya mi ngami djao hau djao. Non, c'est pas à n'importe sujet que je vais traiter. C'est pas n'importe sujet. Je traite le sujet par le respect. Quand tu m'appelles, je te réponds. On parle, on partage, tu me donnes le numéro. À le concerné, je vais l'appeler aussi pour chercher une solution en privé, à nous trois, ou à nous quatre, ou à nous deux. C'est comme ça que je marche. Je suis pas quelqu'un que tu vas m'appeler, tu vas me dire ça, dire ça, dire ça, et je vais parler. Non, jamais de la vie. Jamais de la vie. Halafu ndja paro roha nenda natsaha mndru, eba la ngapvo problème yadjiri, jamais. À chaque fois, les appels et des appels à toutes les femmes comoriennes, walo Mayotte, walo La Réunion, walo Farantsa, wanikao uaminifu, waono uka ngarandzo ripartage ndasi na mwanamme, e mwanamme ndo ndami. Wapartage ndawo na Twiramu. Parce que Twiramu yo udjuwa ugarde dans son cœur. Ye kado kantsi yo vumbuwa ze sujet inu ya fulani, ya fulani. Yo nde mana Twiramu yako uparwa ni kwa uaminifu. Mtsudjo parwa nyi ze hanywa zahanyu za shalwa, mo kantsi harimwa mabango nyi udjuwa udo vumbuwa ze siri za wandruwashe wahanyu ne ze hawara mwarengao. Hauka la plupart wanaume wendji uhantsi wado vumbuwa. Mwanamshe kadha, ola tsireme, mwanamshe kadha, ola womnika djau. Iyo nde ze twabiya mbi rahiya nizo, wendji wahatru harimwa mabango Komori, ane mabango hunu Farantsa. Mnyezi Mungu naripvonese shari shahani. Bahi ngamhambiyo, ngamwambiyeni bwana swahangu, s'il vous plaît, namdjisikiniye. Bogosi Komori wo ngudjo humettre dans la misère. Hunu Marseille ngasi wendji 99% de célibataires. Quand t'as venu à Marseille, t'as pris un kaliboshi. Hurenge kaliboshi hadja hulole. Wo kadja hulatsiza mapesa mendji. Wo kudja towa mali. Wo kudja djisacrifier nda wamrenga. Ze ko kazina uka sawa. E nawe ka udéplacer. Wendo basha. Hodo mrani hangu. O hangu. Wende hurenge shababi wa mze djibaba. Yo dja hunu, ngodjo ona ze mwendji djibaba ise, yapvo ngodjo ona wandru walo basha. En tout cas, pvo ngorimenyeleyo, c'est pas bien bo Twiramu, pvanu si ngasi hunu, si mabogosi, ze mbio zahatru ridje riflatte wanashe walo Farantsa, warirenge, oui, yo hata mimi ndeli mi nakaya. Wakati naka Komori sika udo ndjia harimwa ze internet. Nandza nidrague walo Farantsa, ili ndjo hundra mna mzade, yanipvehe hunu manga. Dieu merci, tsele ukaya, iyo tsi ndziya ndjema, ho mndru hadaya mwanamshe utso umwandza, ili maudu dje umtrahi, wo tsi ubinadamu. Mnyezi Mungu naripvwene shari, yaridjaanlie heri na baraka, rambiyo nyi wanashe watru mlo hunu manga, na mweseye mpense, be ika nde mabogosi ngayo hunu manga, yeka nde watsona ndrongo zaho za ufanya ngwao hunu manga, ngamdjo hundre makaliboshi no wema walo hunu Farantsa, au lieu ya udéplacer mwende mwarenge. Ze ajali zahanyu, zidje hunu dje zimettre dans la misère. E mwanamshe hatru woyi vraiment Mnyezi Mungu namnike hikma na subra. Hukaya vraiment, ça fait mal. Wanaume ngwao wendji walo hunu walo ma célibataires. Wadjo handza walole. Wahundre wandruwashe. Wala ngamwambeni bwana swahangu. Ngamwambeni bwana swahangu. Heni mndru ikao ani ulona mndru, hau yalona mndru ikao yandzo yamlole. Hahandza urambwe ke mwanamme we nge sérieux. N'hésitez pas à me mettre dans ce relation. Nihadisi ndami na ndo djo kaya, en tout cas, udjo kulole mwanamshe uwo. Ngami shahidi. Wallahi na Mnyezi Mungu, ce mec, si il est mnafiki, il va partir. Mais si il est pas mnafiki, ngudjo djo kaya Twiramu, il connaît cette relation. Si il est mnafiki, tu as dit que j'ai un frère qui s'appelle Thuram. Je veux que tu parles avec. Si c'est vrai, tu m'aimes. Sha yo tsi mfera ho wanashe, o wanashe wa Komori pia wa wanashe hangu. Wa wadzadze hangu. Mtsione ndziro ho nimete mnitria mwa ze relation fantôme mlo nizo, e makaliboshi wanu. Rido wadjua, maudi ufanya mafitsi, je sais de quoi je vais parler. Subhanallah. Sabu ho mndru henda Komori hende adjitumie ajali. Yende yarenge mwanamme mlo hula kaliboshi yali gaspiller, yali déplacer udja hunu manga. Wadje wamtraweni, angalia mwanamshe woyi. Woyi hanambia Thuram, j'ai pas confiance des mecs comoriens. Je suis blessée depuis que mon mari, il m'a laissé. Na wana wane, tsi bloqué ha pendant 4 ans ya ucélibataire, tsione ya uka vaut mieux narenge mndru Komori, tso itsede tsi mndru ngadja nifanya zinu. Ehe mwanamme ndo ndjo ka umrenga. Ngedjo puso na shwatu ndi warenge magadla. Ngedjo puso na shwatu ndi warenge wadjeni. À tout le mal qu'on les fait, c'est normal. C'est normal. Luka mwanamshe mkomori huni hana gadla karina ndo walaumu. Parce que ngasi ma méchants. Eka wanashe watru wa Komori warenge wazungu karina walaumu. Hauka ngasi ma méchants. Kuma mndru adjo kodja laumu mwanamshe mkomori ka habali ya mndru. Habali ya mndru pirate hwadja. Haukaya sisi katsushinda rakingia. Radjua ka mwanamshe hwandziwa. Mwanamshe urespectewa. Ya Latwif. Subhanallah. Longue vie à toi, ma sœur. T'inquiète pas. Ngamhambio bo shababi fantôme. Eka kudjaredjeyi mdrumshe wahaho, mwa udja wamtsaha samaha. Ze 2 semaines, wandjiya manga, ya déplacer mdru, yadja Grèce, yadje yahurenga, ha mali zahahe, na carte d'identité yanike mdru uwo, yadje yahurenga. Yatsuhuona déjà lona 2 semaines. Wallahi na Mnyezi Mungu. Yeka kudjenda, wamdébloquer, wenda wamtsaha samaha, e mafoto yahaho, ndawe naye, mwaka ufanya ndola, ngamdjo yafishe iho Komori. E mafoto yahaho, rangu wakati ulo ndziani, hata ne konti yahaho, ngamdjo yafishe wa Komori pia ngwadjo hula udjua, na pvo ngodjo sidjiniha. Oui, mwana makiki maweni. Ngarimenyelewao, hau ngarimenyehao. Ngodjo sidjiniha, eka ido handza nambe wende mwanamshe, yenda yalola mwanamshe yaka hunu manga, ya déplacer yadja hunu manga, yadje mdrumshe yatsumona, ne mdrumshe ndapve mdru ende yamtsahe, hata pvasa ngasina 2 semaines, e mwanamshe wenge harumwa problème, c'est normal watukufu. C'est pas facile. C'est pas facile quand tu aimes. Moi, je me rappelle bien. Je me vois un soldat, je me vois un homme. Sha Comores, le moment que j'étais en classe de terminale, j'avais une copine. Je pleurais le moment qu'elle a dit que je t'aime pas. Il y a des larmes. Tsikantsi à genoux. Tsikamfaria, s'il vous plaît, chérie, ngamhandzo ntsuhutsaha. Pvala ndapvo yadjuwa mdru wadjina. Tsikantsi matsozi yakaunilawa. Yapvo ngadjoka mahaba, inu mba hindru ya pewu. Oui, fiston. Mahaba inu mba hindru ya pewu. Namtsogo hamba mimi. Tsika première, tsikantsi à genoux, soma mzade ikao rikarifiana. Baanda tsika umwandza hakuu, hakaona ukaya, laisse-moi tranquille. Tsikantsi à genoux, tsika umfaria. Nisikini ye ntsidjo hufa. Zila pia ngamwandzo yanisamihi. Na pvo ndjamreda ndrongo sha ngamwambo yanisamihi. Alors que j'ai rien fait. Yapvo ngamdjoka ye mwanamshe hama ndo yiyi, yenda hata bo mdru wangu ya déplacer, yenda Komori, yenda yalolwa ni mdru ulo Komori, yarenga ze mali zahe za ho wana, ya déplacer mwanamme woyi, yawaswili hata Grèce, yatowa mapesa yanika mdru, yende yamrenge Grèce, yambale udja hunu yatsomona. C'est normal, yapvo nge harumwa chagrin, sha Mnyezi Mungu namnike roho nkuu, yatsabe ngudjirondo naye wanahe wadjo tsayi. Mnyezi Mungu namnike roho nkuu, yatsabe ngumrondo naye yadjo tsayiha. Yatsabe ngudjirondo naye. Subhanallah. Oui, Mohamed Abdou. Ngamrudi tsena nuhambiye bo shababi wewe. Ngamhozwani we. Hauko wakati ndjo udja pvanu tsuhafishe, wallahi ngodjo sidjiniha. Ngodjo sidjiniha. Ngodjo sidjiniha. Débloquer mdrumshe wahaho yahurenga Komori. Heze mali zahahe. No wana hahe. Oui, salam Salahuddin Mohamed. Salam mon frère. Udje umtsahe mdrumshe wahaho, umtsahe swamaha. Kaitsi trop tard. Parce que ntsina usubuti nambe mdrumshe katsuhutsaha, koma yatsuhutsaha. Eka katsuhutsaha ngadjadjo baki na zililo à chaque seconde. Redjeyi djo mtsahe swamaha. Uyenshi ndawe naye. Ye vie yaho ngayidjo ukiri. Hauka wedi yahandza. Wedi yahufikiriya ya Rabbi. Wedi yahandza yahufikiriya. Redjeyi dje umtsahe swamaha, nambiye famiyi yahaho, no wanashe waho mlo hunu Farantsa. Wallahi na Mnyezi Mungu, yeka mwoze mgarde mwanamme hanyu, kamdja mconseiller, yaredjeyi mdrumshe wahahe, ngamdjo udjitswa. Ya Latwif. Watukufu, ngarendao harumwa deuxième sujet. Et deuxième sujet, c'est un sujet vraiment que il y a beaucoup de femmes wahundrao ne ze taabu zinu. Karina urépéter tsena rambiye shababi wola, natsoona, ya uka nguredjeyi katsuredjeyi. Sha ngudjo djuwe moja. Atsodjuwa ye moja. Longue vie à toi, ma sœur. Courage à toi. Prends soin de tes enfants. Djusema ndzo wambe alhamdulillah. Tsodo swali swala za suna, womba Mnyezi Mungu ahu, yaani, yahuburidishe roho yaho, ya tranquilliser roho yaho, parce que je vois comment ça fait mal. Je vois comment ça fait mal. Haina mwanadamu udjuwe fasira mahaba, kana uhulaumu kangolilo. Watukufu, ngamdjo harumwa deuxième message. Deuxième message, ngamdjo kanga wanawashe wendji wasubiseo, na wanaume wasubiseo. Watukufu, woyi mwanamshe, ulo na makartasi ya Farantsa, yalolwa ni blédard, comme Thuram, e blédard woyi wazaya wana, Alhamdulillah, wazaya wana waili. Ola mwanamme, baada hahundru ye séjour ya 10 ans, ngasina 8 mois. E mdrumshe wahe katsumdjuwa ka nge mdrumme nge mdrumshe. Ngasina 8 mois, mezi minane. E mwanamme weyi kadja paro tsahe mdrumshe wahe undrushe. Kadja paro kana besoin yahahe. Ye mdru yazoweya ula shahula, eka katsuhula yo ukaya dje, yo ufa ha ndzaya. Oui, Idriss Ali Msa. C'est vrai, l'heure est grave. Ngasina 8 mois, ye mwanamme woyi, haziliye mdrumshe wahahe, ndrongoo za besoin za mdrumshe katsumfanyiya, mahadisi mema katsumnika, ndrongoo za umdjibiza katsumfanyiya. E yapvo ngamwelewo uka wo binadamu bo wanaume wa Komori. Leo mdrumshe waho katsina valeur, ba hazaya, nganyi pvala ngaho ndo naye, sho walo na valeur ndo walo harumwa telefoni. Haina mwanamme ikao, udjo kade ne mdrumshe wahe ho salon, hau yakade ne mdrumshe wahe, il se concentre dans son téléphone. Bo wanashe waha, namtunde bapvo ngapvo makafari ya wanawashe, wa partage ndo naye. Ngapvo wawairwa nao ze video, ngapvo wawadjibiza nao telefoni, sha mwanamme hama ndawe. Mdrumshe yahunika kartasi. 8 mois za kamili mdrumshe wo katsudjuwa ka we mdrumme hau we mdrumshe. Yo unde hata na mwanamshe, ça fait mal ka mwanamshe ngudjo ambia mdrumme wahe, chéri, j'ai besoin de toi, ça fait mal. Wandru wandzanao, ça vient toute seule. Wandru wandzanao yo tso djidja, ze besoin zo tso djidja. E asmaku yo tso rema. Wandru soka tsi pvwadzima, pvwaka masi, besoin ndjia. Wandru wandjia mtsandzani. Wandru wandjia mtsandzani. She mdrumshe waho ngondo hatambia chéri, mi ntsi ufanya. Qu'est-ce que j'ai fait ? Ye tsi hurende. Dahari uhundro kartasi ya 10 ans. Yapvo walo na valeur ndo walo harumwa telefoni muhadisiyo. She mdrumshe waho yahunika kartasi. Pendant 8 mois za kamili. Kutsudjuwa, mdrumshe katsudjuwa ka we mdrumme. Yo enda hata hondani humungulia. Ngodo ngolalo salon. Dahari mdrumshe nguhutabisho kamba chéri, j'ai besoin de toi. Ya Latwif. Ça fait mal, mdrumshe akwambia bo she ngamina besoin yaho. Ça fait mal, pvuya kaka yo couple. Husa uhundru ye makartasi, ho mwandoni kudja kauzi haina usiku kahwenda, baada ngwandzo upveza uzaye uhundru kartasi, apvasa baada uhundru za kartasi, ila besoin he mdrumshe waho ilawa. Mbaki harumwa matelefoni, ya mahadisi ya telefoni, e mdrumshe waho 8 mois za kamili, katsuhudjuwa ka we mdrumme, hau we mdrumshe. Wo tsi ubinadamu bo wanaume wa pewu. Wo tsi ubinadamu bo wanaume wa pewu. E mwanamshe we yalawe ya hwenda tsahe mdru ho ndziani. We ndo udjo henda taulwa wele jukumu lilo. Wo tsi mdru ulo vierge ya ukaya raha kadja paro tushewa. Sha wo mdru ikao yahala, yahala, yahala. Yapvo ngena besoin yadjibiwe ziungo zahahe. Ngena besoin yadjisente à l'aise. Ngena besoin ziungo zahahe zidjisente vraiment. Boum. Leo hukantsi ngawe djuma urende mdrumshe waho na mdzadze waho wana haho. Mezi minane, kutsukubali wamkomeya, kutsukubali wamhadisiza, kutsukubali walala naye, bo tira ye sharti yadja hambe oui. Nimrende. Hadja hana be paso midi mwana mma, ça fait mal. Djeri mwambie nyinyi wanaume makaliboshi. Mtsuna hata roho. Weka we mdrumshe. Mezi minane. Yamba ngena besoin yadjibiwa. Ndo yatsudjwandza ale shahula. Mwanadamu ndo yatsudjwandza ale shahula. Ngena be mdrumshe. Jeune. Yalo na 28 ans. Wele yatsudjwandza ende Burundi. Katsuhu tromper. Ngombaliliyo. Kakumfanya ze besoin za. Hewe, nganyina wanashe hanyu. Nganyina wanashe hanyu. Ya Rabbi. Subhanallah. Eba nuri dja wakati mdru ngurendo ho shetwani. Harende ha kaliboshi. Pour faire du mal à ta femme, la maman de tes enfants, qui t'a donné les kartas, qui t'a donné le papier, qui t'a honoré. Idja wakati ya ukaya ngombaliliye ziungo, ukentsi harumwa telefoni udo tchatche na wanawashe mbali na mbali. Subhanallah. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike wanashe watru subira ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Tsi ntsi yake wanashe watru ngwasubiseo. Yinde mana mimi harumwa ze côté j'avantage les femmes. Parce que mdrumshe ye faible, mdrumshe ye sensible, mdrumshe udjuwa udjirandana ya la seconde, mdrumshe ye udjuwa udjiwa hasibabu batani. Ye mwanamshe wengu subisse pendant 8 mois, kutsumtsaha nyogwendza wende zaho. Mfungue kakoli wende zaho. Sha hubaki yapvo djumwa hubaki harumwa telefoni 24 sur 24. Masihu hata masihu. E mdrumshe waho yalale fukoni. Hari mdrumshe ngo nguo itranda bari mdrumshe ngu hudemande. Yenge rambe mfumo, mfumo, ou 2 semaines. Mdru atsoshinda ya résister. Ngirambe mdrumshe amba humlola. Huzaye ndawe naye. Uhundre maesha. Ngomsubisse. Intsi ndrongo nyangu ya Rabbi. Intsi ndrongo nyangu ya Rabbi. Zindrongo ndziro. Ridja hunu wanadamu wendji warendeha mavoyous. Wanadamu wendji wadja waone manga iwamenyeza ankili. Mdru nguko blédard halolwa ni mdrumshe ikao ulo na kartasi hakingia. Le moment que ta ani kudjakana ta ndrongo zahaho. Hukaya pvwaka djumwa uhulisa na uhangalia. Hwende hata hudja wa mana wa mali. Hudja wa kartasi. Hudje mdrumshe waho ngomtsimbweza msana Firauna. Hudja ngomrendo nayi. Hudiwaza tu. Ya Rabbi. Mnyezi Mungu narinike na djaaliwa na shwatwa hundre wanaume wazio na madji. Mnyezi Mungu nanike wanashe watru wandru wazio na madji. Mnyezi Mungu nanike wanashe watru wanaume wadjuwa wasikinia, wandru waume wadjuwa wandziza. Sha ndo mdru kutsodja tombe amoureuse na fantôme, hadzihe mafu baada ngwandzo papier, hahundru ze kartasi, wandru wanashe watru nayi. Karina mbani nafasi bo makafa. S'il vous plaît, live ya TikTok nge signalé wao. Nge signalé wao haku, parce que y a pas de tapotage, mais c'est à vous de voir. Mtsi tapoter, parce que mkanisi apvo mlode ya mapupe. Bon, désolé, parce que kanga wandru walemewa ha plonge, mtsuandza mtapoter, bon, c'est la vie, hein. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mungu adjaanlie wanashe hatru. Haina mwanamshe ulo harumwa stress. Haina mwanamshe ulo harumwa taabu. Mnyezi Mungu adjaanlie wanashe hatru wanike usubirifu wa roho. Wanike imani harumwa ze nafsi zahao. Wado subiria. Watsitsodjiwa wahafa. Watsitsokana hamu hata wadjiwa wahafa. Hau wadjitra harumwa métro, hau wadjangamiza. Hasibabu wanaume watsona roho. Hauka wanaume wao ngamdjo ulipvwa, Mnyezi Mungu udjo mlipvani. Ngamdjo ulipvwa heze niambi zahanyu. Neze roho mbi mwazibaliya sha bo wanashe ha. Mdrume wa kweli wo mdru mdjuwa. Mdrume uhandzizo nde mdrume uhusikini udjuwa ukaya we mdrumshe. Nde mdrume wahundra maesha usoni mwahe. J'ai un ami à moi, mon frère à moi, il est là, il s'appelle Blédard. C'est un homme. Yeke mwanamshe hangu. Kadjaka yalolwa. Mwanamshe hangu wa mbaba mdzima. Wallahi djo katsirenge Blédard. Ike ngamumonao yapvo halole mwanamshe hangu. Hauka j'ai une sœur de même père. Hadjo mlola. Parce que c'est un homme. Il est un homme sincère. Ikao udjuwa ndjema yarendwa. Wao ndo wanaume riwandzao. Wao ndo wanaume ridjo wa, ani, rombo ze dua walole hwandru zatru. Sawa ne mwana mama mon petit frère Blédard. C'est ça. Parce que je le connais bien. C'est un homme. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Sha ho wanaume makafara. Wadjihantsi. Ha roho mbi. Na twabiya mbi. Zahandza wasidjini wandru washe hao. E mdrumshe haho 8 mois za kamili. Katsudjuwa ka we mdrume. Est-ce que wo ubinadamu? Est-ce que wo unanya? Wo tsi unanya. Wo tsi unanya. Wo tsi usilamu. Wo tsi unanya, wo tsi usilamu. Subhanallah. 8 mois za kamili mdrumshe haho. Humungula itranda. Bahari nguhambio chéri ngamina besoin yaho. Ngamina besoin yaho. Ndizo ngo mungulo itranda. Unda ndo baki harumwa telefoni udo chache. Udiwaze uka we nde mdzadze ho wana haho. O wakati wakandza kartasi, bo tlasi ukahonda Burundi, bo mtsana ukahonda Burundi, ye masi ukahonda Burundi, pasi ukandze mwana yakentsi. Apvasa sa hundru kartasi, Burundi hudiwaza. Burundi hudiwaza. Subhanallah. Ya Rabbi, riswamihi. Rengeza ze roho zaho wanaume wa Komori, ya Rabbi. Rengeza ze roho zaho wanaume wa Komori makaliboshi. Rambiye bwana woyi ya ukaya wallah, yeka ndapvo wahundre séjour ya 10 ans, ngodjo yenshi harumwa galère na souffrance. Ngodjo tabihe séjour iyo, baada ngotabishe mdrumshe wahaho, mdzadze waho, wana wahaho, yahwandza, yahwandziza, yahunika tout ce qu'il faut, yahufanyia, haina ndrongo za hufanyia, apvasa ulo mwanadamu, wakantsi djumwa mtabisha, umrendo nayi, maude mdrumshe wahaho, yadjwenda one kaliboshi, yandze yamdjipve ze raili, ze besoin ngizo zindji, pvwaha besoin ya udjufu mwa ikao mdrumshe bidi yakingiye, sha 8 mois za mdrumshe yazo yaende Burundi, waziziya utso umba, utso umnika, comment? Comment? Ça fait mal, wallah. Ça fait mal. Je vais essayer de prendre des appels. Wadjuka uya TikTok, wandzo participer, ili walo Facebook waishiye ngamdjo pveya ze invitation. Wadjo kwandza wapare normal. Amtsaho telefoni ya saya. Niwekele wa udjizima. Wandru waonese zira aine ze fikira za mwanamme hama nduwo. Ye mdru mfanya, ye mdru mrenda, ye mdru mshe yahwandza, yahwandziza, yahunika vie, yahufanya tout ce qu'il faut. Est-ce qu'elle a mérité tout ça? Ha mérité umziliye 8 mois za kamili, kakukana besoin yahahe. Ngwandzo upuse mdrumme wahaho. Ngwandzo upuse emdrumshe wahaho ende yafanye zina. Wele ubinadamu, izo ndizo mwana ukado aula. Shababi hama ndawe. C'est pas facile. Mimi que j'ai pas marié, que je suis pas encore marié. Ngamdjo kaya ça fait mal wakati kao, mdru ngone ze tabiri za masihu, za masera. Hauka si ma célibataire si utabia. Ye masihu yala ngotsongo ona Jennifer Rukuni, huono Alicia Kesi Rukuni, huono Kajol Angie Rukuni, huone Pooja Rukuni, huono Céline Dion Rukuni, huono Waza Deluxe Rukuni, rika djumwa utsohenda roela pour rien. Hamdjibiwo wa tabiri, wewe ngawe ne shahaho yapvo, au lieu ya ufanya tout ce qu'il faut, uki udjibiwa, sha ngotsaho ubako telefoni, udo djibiwa na wandru walo Komori, na pvo si wasanga si pvanu, mdru katsutsaha enda hundre madhambi ho pvondze, mdru ngutsaho yalale position ya djodo na Jennifer, yaone Alicia Kesi, yaone Sapna, yaone Kajol, yaone toutes les femmes, les belles femmes du monde, ha tabiri fantôme. Ha tabiri fantôme. Wewe ngawe ne wahaho yapvo, au lieu ya ufanya, haini za ufanya, uke konta, uhundre thawabu, hauka haini mdru yalala ne mdrumshe wahahe wa uhalali yo uhundra adjiri. Hauka yo sawa na ibada. Yo uhundra adjiri. Sha ngamfi uka sisi karidjadjo handza mdru yabwe matso yahundra ukaya petite ango bavuni. Wandru walolana. Haina wakati mdru ado tsaze adjiri izo. Mdru enda Burundi. Karidjadjo handza mdru alale pvanu enu wakati. Masihu, 2 heures du matin, mdru alamuhe masihu. Yadjo pvala ngo waeshe. Wala mdru ngufikiri pvala Alicia Kesi kweli ngeni karibu nawe. Na pvala Alicia Kesi katsi pvala. Ngufikiri pvala Sapna Indienne, ngede nawe pvala, ha tabiri ndrahafu na ula shetwani, hufikiri ka pvala Rihanna nge pvala, Rihanna hadja hamba nguhandzo, hautsula ze nguo fika wala Rihanna nge pvala. Zila hambwa tabiri fantôme, izo karidjadjo zandza. Mnyezi Mungu narinike, arinike roho nkuu na swibra, wanashe hatru Mnyezi Mungu amnikeni nvuu na swiha, ngamtowe numéro, owadjo handza wapare wa participer, owadjo handza wandjiye TikTok warongowe, en tout cas Facebook ngamdjo ishiya nyontsi piya, 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 67, 76 57. 07 74 00 76 57. Je répète le numéro. 07 74 00 76 57. Namtowe numéro harumwa ze commentaire, haina mdru yapare yaonese irayi yaheze taabu za mwanamshe woyi, utabiho usouffre pendant 8 mois, emdrumme wahahe yatso hafiliha naye, yatso mtsaha undrushe, yamungula itranda yalale salon, 8 mois za kamili, uwo upeu iyo roho mbi. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. Nyi mlio TikTok, owadjo handza ngwadjo pvia ze demande, ili wa participe, waonese ze rai zahao, rahedja ka rikupe ye Facebook, rabaki TikTok, hau partage. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mngu yadjaanliye e mwanamshe hatru woyi yambe subra, yatsabe nguro hende yafanye zina, hauka hastahamili 8 mois, hauwana ne roho, sha ngadjo ya ukaya uwo upeu, iyo roho mbi ye mwanamme woyi yaifanyao. Yapvo haina mwanamme ulo kalbosh, yalo na roho mbi, yadjihantsi ukaya zinu ndrongoo za kabidi mndru apinise mdrumshe. Eka ukana za upinise, djoka hupinise mdrumshe haho, o wakati kao watsuka uyazaya. Sha baanda hwende Burundi, hwende Burundi, huzaya wana hundru kartasi, kutsone mdrumshe haho na valeur, sha ngomono ukaya yetsi mdrumshe, subhanallah. 8 mois za kamili mdrumshe haho katsudjuwa ka we mdrumme, hau we mdrumshe. Mnyezi Mngu naripvwene shari, yarirehule na wanadamu wapeu hama nda wao, o wanashe hatru yawarehule na wanaume makalboshi, wa fikira mbi hama ndanyi, subhanallah. Mnyezi Mngu naripvwene shari shahanyu, hauka nyi tsi wanadamu. 07 74 00 76 57. C'est pas 67. 76 57. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Nane mwanamme ikao yarengwa udja hunu le kalboshi la mwanamme, yatsona ya ukaya e mdrumshe woyi hamwandza, sha hata djo waswili, e mdrumshe hahe yatsumona, rilo na 2 semaines, yatsatsaya yalo djuma urenda naye. Salam alaikum. Wa alaikum salam, c'est Thuram. Oui, ngo suivre direct, ya uye utsopara comme ça. Ewa, suivre mbari direct. Oh, bon, ngasi en direct, ngodjo djuwa urongowa mtukufu. Shambe se, katele wa ndo, est-ce que ye mwanamme wo katsina problème? Ani est-ce que mwanamshe wa shida fanya tabihi adjuwa kana ye mwanamme randzi, est-ce que katsina problème yeye? Ewa, ntsudjuwe. Ngudjo djuwa ka ye mwanamme ngena problème yeye, sha ngwandzo yafanye ki katsuta mdrumshe adjuwe. Sa isignalewa, ngedjo kupia apvasa, s'il vous plaît. TikTok, usa isignalewa. Dans quelques secondes, ngedjo djikupe. Sha ngamdjo rudi nipatse nsihane ndami ne makabwabwa. Yo ndiyo namwambia nuka ika kamtsu tapote. Ngedjo signalewa. En tout cas, mtsi tapote apvasa. Sa zipvili, ngedjo udjizima apvasa, sha ngamdjo rudi nipatse tsena. Endelea mtukufu. Tsika utsaha nambe, hidjo kiri ke ngu nukana ngapvo problème, sha katsutsaha ola mwanamshe yazidjuwe, ani yatsidjo mpatsa aibu maudu. Est-ce que mwanamme uwo katsina problème yeye? Mana pvanu, hidjo kiri yambe kana bo, nanifanye hama nga ntsumtsaha, hama ngari mana unene, ntsifanye ndami naye, no. Yatsidjuwe ze ndrongoo zinu, mana hidjo kiri ze ndrongoo zinu niparwa na aibu après. Nafikiri, hau ntsudjuwa, est-ce que Baanda nde mdrumshe hahe, we nde mbaba ho wana hahe, hadjo djwambiye mdrumshe hahe. Hadjo djwambiye mdrumshe hahe kamna problème, uka yo tsi aibu. Waye tsi mdrumshe kaya hamlola direct, yambwa hadja, hamziliya ho itrandani. Sha we mdrumshe yamlola wazaya wana, yadja, yamzile mdrumshe hahe. Ngedjo udjikupa mdjo rudi nipatse, parce que c'est bleu, ça signale. Sabu mwana Holewa. Mwana ma neke wa ndo washe wa handze, sha tsi ndo wa leo wanu mwana ma. Yo nde wana ramba ukaya, mwanamshe kana udjuwa yadjuwe ukaya, kana udjuwa yambe mdrumme hahe, ngena problème wakati kawe mdrumme ngumrongozo nayi, e mdrumme katsumrespecte, rangu wakati yahundre séjour ya 10 ans. Hasi yapvo hamungula itranda pendant 8 mois, e mdrumshe kana hamba ngena, nge mwade nayi katsuzidjuwa. Sha ngudjo ukaya mdrumme hahe hamziliya, heli yamtraite o, c'est ça. Ah, d'accord. Hauka ngumtraite nayi, ngubaki ho salon, hamungula itranda, hadjo djuwa ke mdrumme hahe ngena problème, sha nde ke mdrumme hamwambiya, sha pvo leo mdru yaziliwa itranda, yatso udjuwa opinion yahe mdrumme, sha ukaishiya, ntsina besoin yahaho, utsinikomeye, ngapvo ndo nalalo salon, yapvo hani mdru helewa ukaya bon, ye mdrumshe ngudjo djifikira ukaya, kana ufikiri wade, ngudjo fikiri ukaya, katsuntsaha, ngudjo fikiri ukaya, nge dégoûté usoni mwangu. C'est ça. Parce que idjo nda mwendo, nda mwendo ukana usisha mwendo, mwendo na siku zima mdru apva mnabwe. Sha pvanda mahayo pia keka dja sopa mnabwe hata. Oui, 8 mois, 8 mois, yo tsi mbapvi ntiti. 8 mois ya mdzadze ho wana haho ya unika kartasi bara pvasa hundru ya 10 ans. Ya mho stahamili 8 mois. Hayi. Ya bongo la nawe ya, na tomba renge na wakati apva mnabwe. Sha ndo toka ba ya bale, est-ce que mwanamme ukatsina problème? Na ye problème yahe mwanamme ritsike, na rirentsi upande wa problème parce que apvo djo mkinisha ya ndo ani yadjinike pvwa, ndo ukaya we mdrumme wa pewu. Tuka, ngarishukuru ze juhudi, marahaba mendji. Merci beaucoup. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mngu adjaaliye e mwanamshe hatru woyi yakane subra na roho nkuu, haukaya c'est pas facile. Merci beaucoup, Farisha, yakane roho nkwa ukaya ho mdru lolwa ni mdrumme, yende hata waye, yamziliye mdrumshe hahe pendant 8 mois za kamili, hau mrongoza naye mdrumshe yake kadjike mdrumme nge mdrumme, hau katsi mdrumme. Mnyezi Mungu naripvwene sharisha. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Oh, mbaba Kafenol. Idi Mubarak. Idi Mubarak. Ngarushiliya mtukufu. Tapote, s'il vous plaît. Assalamu alaikum watukufu. Idi Mubarak, nyandu mdru wali mshiya wo mpango kaunde mwana hatru ntsira muyazamba yapvo. Namnikeni utukufu nyontsi pia, Mwenyezi Mungu yadjaliye mtsike hama nde mwanamme uwo, nyi wanaume, nyi mshiya wo mpango unu. Mtsike hama nde no wasaya. Mimi RI nakandza niyambe yapvo. Upande wa ukaya mwanamme katsi mwade. Ntsona mdrumme yadjolola mdrumshe. Eka kweli hamlola hamngu na mtrume. Hadjaka ngamnyamlole mwanamshe ha makaratasi, mana ngapvwalola makaratasi. Na pvo izo tsi ndola zimkinishihao. Eka utani ukamnalola mdrumshe ha makaratasi. Eka ulola ngamfanyo ndola hamngu na mtrume. Ye mwanamshe woyi ni ngenshi pvadzima. Yapvo ntsuona, wakati ka mwanamme yadjuka mwade, yadjishe mdrumshe haho ka pvanu ngami mwade. Mwenelewa? Wa. Wakati ka wo nde mdrumshe hahe, eka nge mwade ngudjo ka hamba ndo. Ok, Nasra, je vais te débloquer. Eka tsi nde mdrumshe, eka tsi nde mdrumshe hahe, halalo naye, ene siku wo djuwa, mwenelewa? Ewa. Ntsuona ukaya, bado dozi tuka, bado mwanamme katsi mwade, no? Mwanamme katsi mwade, uka ntsuona wade yadjuka no, yadjishe mdrumshe hahe, kamba mdrumshe hahe. C'est vrai. Sha pvanu, voilà. Sha ye zintabishao ndrongo ndzima. Nde mwanamshe, eka ye mwanamme ngena mwanamshe mdrwadjina. Ushiyo. Ewa. Halafu udjo kahisha ze ndrongo za mbo pvanu apvasa pvanu. Yafa, mwanamshe uwo yeshiya wizo he ze mwanamshe yarondwao. Katsudjo kazi zo rondwa maudu pvahe yeye. Ukindri, iko lazima mwanamshe uwo, mana mngambo Numéro 07 74 00 76 57. Yadjifikiri uka, izo Na mko numéro yapvo parce que y a ma maman qui veut participer. Unaelewa? Oui. Izo ngudjo ndele, aka pvanu kale ngawona hawara bo mdrumme. 07 74 00 76 57. Unaelewa? Oui. Merci beaucoup, Nasra. Mwandzo mdruguze mwanamshe ka ngena mwanamme uwe, eka ngena mndru. Eka ngena mndru. Halafu ye mwanamshe wona djokaya, izo mwanamshe yarendwawo, udjo rendwazo, tsena, ye mwanamshe uwo. Afu, apvo nge, pvanu kedjambwa mndru yatsi hibe. She ka mndru nguhibu, mndru kaibe hali iyo. Pvanu nge mwana mafanyao. Eka tso kadjatsaha makaratasi ende zahe. Apvo nadjuwa ukaya, kadjafanya ndola. Merci, Zaza. Ya Mungu, shaka udjaya tsaha makaratasi ende zahe. Unaelewa? Yapvo akafanya zina, pvanu tso djozo, tso djamba mundru le séjour, wana nyiwe, baba pia ngo zulawo. Pvanu kamba ngufanya ndola, pvako tsufanya ndola, yeka tsishulo wana yaza wawo, wana wawo. Ani, leka pvako binadamu, ze ndrongo zinu nga, ntsira munga ze ndo na, eka pvadoko binadamu. Apvanu ngodjo, pvanu pvo shinda kali bo shulo na mndru iho. Ibn mshango mzizilo ngo za barindi, o mndru me, o mndru sha. Ani, apvo ngeye, mi ntsoka ndanelezo kaya, na rense za ho kaya, mndru menge mwade. Ba ntsono wada djokanu ka kule mndru mshaha ya mwandzao ya eka ye mwandza ke mwambo wada lonuo. C'est vrai. Sha, hewe, sina wanaume karibu waloleya. Si wanaume karifikiri. Beno wakati walola wazaya. Pvale ndo redja ndjema, kazaleke kahambwa hundru, sutia soko ntsi dju pvanu. Pvanu djodjo ronge séjour yo wendeza ho maudi to, ushebu ya rengwa. No mwanamshe kadjenda ya itsa, kadjenda ya annulé. Pvanu pvapvo ndo, ngozi ndjizi fanyishiha halila ya Mnyezi Mungu, no wandru ngwazono mza. Karantsi ze ndola za ukamna lole ndunde makaratasi, kalola ha Mungu na mtrume. Rafanya ndola ya kihalali. Raka mwandze mwanamshe wo ini mlole pvo yanandzao. Aneka hamba ngondo lole daho la pvili. Mwanamshe hoziya. Yapvo iyo, ridjuwa la mate mwanamshe kamba mwanamme nalole hata mala mararu, kangudjoshinda, she kangudjoshinda. Amna sonda lola la pvili, ntsuke mwanamshe ngena mala, mwanamme ngena malaho mayili, rano kayatabishe mwanamshe oyi. Wakati mwanamshe kuyodjoka, mdrume wangu ngena malaho mayili. Ndiki mdrume. Mashallah. Kanuka lola mdrumshe mdrenda nayi, yadu mdrenda nayi haliyo. Ba, nalole wanashe wahahe. Pvanu yamula kayamuli. Mdru yapatsa nkunzi mtoli we gozi. Tsika zabu bonjour. Mashallah, mashallah, mashallah. Ngaranga utsainu. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mwanangu Chiramo. Oui, mama. Idi mbaraka, idi mbaraka, mama. Mwenyezi Mungu ajalie kufanya ibada sha kubaliwa, Mwenyezi Mungu aufungulie na wananyueza hairi. Kamwe amin. Wa baraka, kamwe amin. Amina, inshallah. Kamwe amin, Rabbil alamin. Amina. Sabu usha ze sujet zo mbili, mama, non? Ah, tsizishiya zo mbili. Ok, ngaru ushilia. Sha nga, bula sanda ba ngami mtima tei, sha ntsondjia ba santi Paris, sa tsi ba ikisomo sujet. Ok. Izo ndjo hamba ye, sujet ndjo irenga enda inga he mdrume ya djura. Tapotez, s'il vous plaît. Bo Chiramo, nyi wandru mnishiliya wo, ye mdrume wo katsi mwade. Wo katsi mwade, parce que c'est pas possible, c'est impossible, mdrume, mdrumshe, à la rigueur, yomba hashindi ya supporter. Mdrume ula ndo nena mdrumshe hondani, yadjipvure hosoni mwahe namna iyo, yambo ka ngi mwade. Non, ngi mwade hatsodjudjuwa humkomea bashinde le padja. Hau yamkomeshe hitswa, non. Hau yamkomeshe kadjipvure namna iyo, c'est pas possible. Yapvo ngena mahala yenda wo, ye, pvisaze ndrongo zahe, ye publier ruwahe, yapvo katswandze mdrumshe ngwandzo taratibu eli kawe mdrumshe ngudjo mdumiza. Donc, non seulement kahundru ze papier naye, nguono ndziro, hamba kana ntsusa mwenzangu, ngwandzo taratibu eli kawe mdrume ngudjo mdumiza, parce que mdrumshe, mdrume yalola mdrumshe, waza wana pvwadzima, pvanu ntsuelewa wanadamu wanu. Ye mdrume wamlola, mdrumshe wamlola, wamsuliye nguo, yahudjuwa wezi nguo zahaho, ye wo ngawa na secret, yahumdzishiya. Ye mdrumshe walolwa, mdrume yaone zinguo zaho, ingawa na secret yahumdzishiya pvo tsena, yapvo kapvatsi. Enge ngena problème, hadjo mwambiya ukana pvanu, hadjo essayer, kadjakiri, ye mdrumshe hadja mwambiya ukana ngena, ina djo dera mne docteur ro, rehundre solution, wahundre solution pvwadzima, ono. Sha holiho ngufanya namna iyo, yapvo ngena pvanu za, ne yapvo ika ngamzambo, izo zihundru wandru na, zienshi na mi nao, yapvo ngamzambo en connaissance de cause, bo Chira, c'est la réalité et c'est la vérité. Na ye mdrume wo ruhapvo ngudjo dalole. Izo nde za kweli ye ruhapvo ngudjo dalole. Wandru mwishiliya yapvo mtsidji voile la face, na mwelewe ukana mdrume. Mdrume weshi nena mdrumshe hondani. Yo baishe, ye mdru wa mwe ngaridjuwa we zidjiriyo hunu. Kamdru ngutsu héberger mdru hondani, ye mdrume ya, hedi hadrage ula mwanamshe wa mhéberger hondani, katsushindo msupporter, baishe nde mwanamshe wa mdru. Ngapvo wandru watsoshinda wa supporter, nge djize mdrumshe mdru ya mlola, hata waza pvwadzima. Donc, yapvo ntsidji voile face, bo Chiramo, ndo pvira hula hula, ye mdrumshe, ye mdrume, yapvo ngena pvanu pvwahendao, ngono, havumilie ruwahe, katsutsahe mdrumshe asa décourager naye katsutsaha, ngena pvanu yandzo yende, ngupvitsuze ndziya ne namna iyo, ye mdrume mshe waye ya décourager waye ya bekana, ruwa wenzao, basi na udjo supporter namna ino, kapvatsi solution katsi ndiyo tsena. Iyo nde tsiyo na kadali, Mungu we parce que, iyo tsiyo no wandru wayenshi, maha na maha. Donc, yapvo ngamzambo en connaissance de cause. Yapvo, na pvo wandru wao waruha wende walola. Ngono, wafanye taratibu yo, na pvo waruha wende walola, mbo ishiyo na wandru. Ye ukana problème, udja, wandze mdrumshe waza naye, ya tsidjidjuwe, sha ukana problème yo, hende usoni mwa mdrumshe mdru adjina uka umdjuwa. Donc, yapvo, kapvatsi ndziya za udire katsi namna iyo, nde pvanu ngona kadhana ndji zapvo basi. Ok, mama. Ok. Marahaba mendji, asante. Marahaba mendji. Watukufu, ngarudjo couper Facebook, ribaki mbapvi TikTok. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, arinike mwiso mwema. Yadjaanlie wanashe wahatru wahundru wanaume wazio na madji. Haina mwanamme yadodjua ukaya, worenda mwanamshe na yidodjua kagone mwanamshe haho. Na heni mlikao udjo udjihantsi. Wa alaikum salam, ma Islam huwa din. Mnyezi Mungu yadjaanlie wanaume ikao wadjilinde mamesha na upeu wa bala ze ndrabo za eze kartasi. Ko mkuu wangu astahamilio maha na maha wahundre ne wende zao, Mnyezi Mungu aripvonese shari shahao, yanike wanashe hatru wandru waume wazio na madjuwa djuwa ndzo wawandzize, mwanadamu hama ndo yuho tsoziya pendant 8 mois za kamili yatabishe mdrumshe wahe, mdrumshe wahe katsudjuwa ye mdrume ye mdrumshe, e mdrumshe wahe yake djuma umfwariya na umfwariya na umfwariya, comme quoi ngamina besoin ya do mharaziza ya Mungu le itranda, subhanallah. Mnyezi Mungu nadjaaliye wanashe hatru, yawavukishe ze soucis ne ze taabu ikao ndo walo nizo. Ba karidjamba wanashe hatru kwatsina problème, karidjamba kwadjaheya na mabaya, she za mwando ndasi wanaume, ndo lo wanaume wa pewu, wa roho mbi, nde shatsonga mdrumshe yarendeha wa pewu. Iyo nde shatsonga mdrumshe yabadiliha, nde zo comportement mbi rilo nizo si wanaume wa Komori. Watukufu, ngarudjo hudja mbapvi, ngarudjo enda na umlahani rimwambieni ya ukaya, insha Allah, à la prochaine, Mnyezi Mungu nadjaaliye ze ndrongoo zinu zichange, zike ndjema eka Mungu apvendze, uhandza he Rabbal Alamin. Boum, longue vie à vous.